Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hi, Ems! Happy golden birthday! Nako, golden na. 10 years more, senior na. Di na mapugnan ang atong pagkabatan nun. Happy birthday, and I wish you all the best. Stay healthy, stay humble, stay generous, and thank you for always supporting our batchmates during our reunions, during our bondings, usaka sa nakailan na ho nga classmate nga with good heart. Pati nabangon, salamat at continue lang na imong good deeds. God will reward you 100-fold. God bless you more and happy birthday once again. Namaskar. Kumusta? Happy birthday. Hinapunta nga malipayon ka sa imong adlaw nga natawhan. Hinapunta nga tagaan ka kanunay ka basug sa lawas ug dagaan mataas. Dagaan ka pagtaas ka kinabuhi. Ug daghang salamat sa imong pagtabang kanako na makatuwid sa Minerva. Ginoo naman ko nga mabalos kanimo. Salamat sa imong kaayo, sa imong kabuotan diri kanamo, sa imong mga classmate. Ug way paglupag nimong pagdagan. Hinapunta na malipayon ka sa imong adlaw nga natawhan. Advance Merry Christmas and prosperous New Year. Happy 50th birthday, Chief Engineer Ems Rock. My dear classmate Ems Rock, happy birthday to the kindest and most special person I know. I hope you have a fantastic 50th birthday and that years ahead are long and full of many blessings for you and your family. God bless and more blessing to come. Enjoy your special day. Happy birthday. Hi Ems, happy golden day to you. Another year older but always young at heart. Another year of good health and happiness. Unta, og ang imong birthday, national holiday para maka-day off kami. Diba? In all hugs you get today, you may also feel the embrace of the love of the Lord. Okay, dinanhaw tas on. Timan age is just a number. Cheers to you on your special day. Happy birthday. Great ko sa akong amigo nga dili kaila. Sa kababaerong Siman, he said, happy birthday bro. God bless and more birthdays to come. Enjoy your day and inshallah kita-kits pa tayo. Happy birthday ulit. Dads, love you. Happy birthday, mate. Amy. God bless you always. Hinaot tagaan kapag kabaskog sa lawas o maadjong panlawasa matag adlaw nga nagtrabaho ka o daghan pa atong mga classmates mo matabangan. Happy birthday.
Hello, Emmy. Kahinumdum pa ka sa ahong naong? Bahala nang di ka kahinumdum sa ahong naong, Emmy. Basta kay mo-greet ko ni mo og happy birthday, Emmy. Kay birthday ra ba nimo? Ika-50 nga tuig na sa imo. Adlaw dinhi sa kalibutan. Pareha na ta, 50 anyos. But nalipay ko, Emmy, nga kanang makita sa imong kinabuhi nga nahimo ka nga successful. Although daghan nga mga panahon sa imong mga kinabuhi siguro nga ning agi pugaw mga struggles, but the Lord is so gracious, the Lord is so good to you, di ba, Emmy? Pasalamat po to sa Ginoo, Emmy, nga ning abot ka sa higayon nga gi-bless ka sa Ginoo ug nakit-an sa Ginoo ang imong kasing-kasing. I know, Emmy, nga kanang malipayon ka sa imong adlaw nga natawhan. Enjoy your life, Emmy. Once again, happy birthday and stay healthy as always, Emmy. Bye-bye for now, Emmy. God bless you always. Hello, Emsrak. Happy birthday. Enjoy your day. O, paano yan? 50 years old ka na. 10 years na lang ay senior citizen na. So, ang ahong wish, hinautong tanga kanunay ka tagaan kabaskog sa panlawas sa atong Ginoo. Tagaan ka sa Ginoo og taas nga kinabuhi. O dapat bawas-bawasan na ang pag-inom ng alak kay edad-edad na. So, ingatan na ang sarili. Mag-ingat po sa imong mga pupuntahan sa imong trabaho. So, ang ahong wish sa Ginoo ay magpabilin kang mahinatagon, magpabilin kang nagpapakumbaba, magpabilin kang pugi pa din bisan og kanang 50 years old na. So, salamat Emsrak sa buhay mo, purihin ang Diyos sa buhay mo. O happy birthday. And I wish you all the best talaga. So, God bless you. Happy birthday, Golden Boy. Amy Spirit, Chief Engineer, as Emsrak. God bless, pray, good health, always. Sana daghan pa matulungan na tao. Salamat, pre. Thank you. Happy birthday ulit. Happy birthday, Golden Boy. Emspur. More birthdays to come. And God bless. Happy birthday sa among labing manggihatagong nga classmate Amy Espiri. Manghinaot ako nga ikaw adunay usa ka talagsaon nga ika-50 nga adlaw natawan ug ang mga tuig sa umaabot. Taas ug puno sa mga panalangin kanimo ug sa imong pamilya. Happy birthday! Happy birthday sa among ginakusga na classmate ka 50 birthday anniversary ni Boss Ime Emsrak. Ahong wish nimo boss nga unta tagan pagkakanunay sa Ginoo ta sa kinabuhi ug daghang mga grasya ban si mong naabot sa mong kinabuhi ban sa mong tibok pamilya ug kana mo kanunay sa pagampo sa labi na sa imong trabaho isip usa ka marino nga unta sa imong trabaho ang Ginoo kanang magauban kanimo ug layo ka sa tanang mga disgrasya labi na sa karagatan o sa imong trabaho napunta nga kanunay baskog imong panglawas ug kanunay ka panalipdan sa atong mahal nga makakagahom. Always pray to God and usbong ko apan daghang pagmagrasya sa kinabuhi nga abot sa imong kinabuhi ban sa imong pamilya aron makapadayon po ikaw og share sa imong grasya diri kanamo nga imong mga classmate, imong mga higala o imong mga kauban sa una sa pag-eskwela. Napunta, God bless and many more birthdays to come to you. Happy 50th birthday, Boss Emsrak. Hi, hello classmate Ines Pere. Happy 50th birthday. God bless you and more blessings and more celebrate. Salamat sa lahat na pagtabang sa atong batch. Happy birthday ulit. Happy birthday, Amy. God bless you always. Pinaskuhan mi ato kalimot. Bro, happy birthday.
amping sa kanunay. God bless, more birthdays to come. Happy birthday, Dadoy. More birthdays to come. Enjoy your day and God bless. Happy birthday, May. Good health, God bless. It's your golden celebration. Enjoy your day. Have a blast. Happy birthday, bro. Happy golden birthday. +1 nakakaroon. Enjoy imong birthday. Labi na karong adlaw. Nagsunod na taong birthday, bro. Salamat sa imbitasyon nung naka-timing ko nga diyan po sa adlaw nimong natawan. Amping kanunay, God bless, labi na sa anak kayong barko. Daghang salamat. Happy golden birthday, Miss Perry. Enjoy your day. Happy golden birthday. Happy 50th birthday, mate. Good health always. God bless. Enjoy your day. Happy 50th birthday, mate. Hinaot tagaan ka pa kanunay kabaskog sa lawas ug daghan pang blessing nga maabot sa imong kinabuhi. Again, happy 50th birthday. Happy birthday, Doy. Daghang pang birthday maabot sa imong kinabuhi. Long life. God bless. Amping. Hi, Emsrak. Happy birthday. Wish rajud na nimo is good health always. Kay daghan naman ka og wealth. And then keep safe always rajud pod. Happy birthday. Hi, Amy. Hello. Happy birthday to you, my dear classmate. And thank you so much for being one of the few with a kind heart. You did great to me, and I really appreciated it with all my heart too. And you know, I always include you in my prayers and ask God for His protections and guidance, especially when you are in work. Now you're turning 50, and we are so thankful for the gift of life that God has given to you. Enjoy the rest of the day because you really deserve to be happy despite of all the hardships in life. By the way, congratulations for being recognized by the company you have been working of for your dedication and commitment. Again, happy birthday to you, Golden Boy. Wish you all the best, and may you have many more birthdays to come to celebrate with your family, with your loved ones and friends. God bless you, good health, and we all love you. Happy birthday to you. Happy 50th birthday to you, Bats and Miss Perry. I wish you all the best and more birthday to come. God bless. Happy birthday, mate. Akong panghinaot mo, maadyo pa imong panglawas. Nagtagaan pa kas Ginoo taas na kinabuhi. O kalinaw, kalipay sa imong pamilya. O sa imong pagtabang sa imong Bats, naghangyadong salamat. Mga to, mate. Kita-kita tapuhon. Happy birthday, Emmy Sperry alias Emrax the Dogs. Steve Otan ug manggihatagon nga tao. More blessing, good health, and happiness. Enjoy your birthday. Happy birthday. Bro, Emsrak. Happy birthday, bro. Salamat sa imong pagka-mayong tao. Kanamo. Sabi na sa itong Bats na huwag ka magpasagad. Bro, sa akong wish ni mo, nagaan pa taas pa nga kinabuhi. So, happy birthday, bro.
Lynn Orag requested me to make a video greetings for Amy's birthday. Happy birthday, Amy! Enjoy your day. Enjoy your 50th natal day. I could just imagine si Amy pagka high school pa. Banhaan, nandiyan alikaraw. So sa nagkita ta sa PNB with Armando Ampado, wa jud ko kailan nimo. Kay nako na og kausaban ang imong barog. Si Armando layawng nailhan kay dako og ngisi. Ngisi-ngisihon man lagi tos Armando. Then nagkita na punta sa Gaisano Grand Capital. No, you invited me on your birthday. Salamat sa invitation. Pero ning balipad ko kay latyo man lagi. So I'm happy for you, Amy. From Banhaan, nandiyan alikaraw. You are now a professional seaman with higher rank. Nalipay jud ko, no, kay successful ka sa imong career. So di way kabutangan sa ahong kalipay, no. So ang pagkabanhaan o pagkaalikaraw part na sa atong pagkabata, no. So tingali mo ingon imong anak diha mo ko hitay pa naanay ka sa pagka kuan pa nimo pagka high school pa, no. So sagdi lamang og banhaan. Again, that's part of being pagkabata, no. According to your classmates, galanti ka raw, no, mapagbigay. Continue sharing your blessings, no. Marunong kang lumingon sa pinanggalingan. So on your birthday, I wish you good health, happy family, and sana higher pa, more higher position pa. Mutaas pa ang imong ranggo in your job. To batch 92, I will never forget you because you were my first advisory class. Manganta pa kanina sa una, no, ug kanta ni Jose Marichan. Nangantap taglagkaw. Daghan pang mga kanta before I started my class. Nangadto pa ta sa Santa Cruz kay nagpabayli kay ang inyong classmate kandidata, no. So thank you for the memories that we had. I will never forget you. Kanunay mo na ho mahinumduman kay memorable kaadyo ang atong mga memories. To Iyeng, I know you are there. I miss you so much. I miss also batch 92. No. So happy to hear from you nga sige mo og banding. No, murag kada tuig ba or every 2 years ba mo magbanding. So for Emmy, enjoy your day. Enjoy your day to the fullest, no. Always remember nga kanunay kadyot ta magpaubos. Bisan successful na ta sa atong profession, dili kadyot ta makalimot kung diin tagikan. So I will not make my message longer. Thank you very much for the opportunity na nakahatag ko og message ninyo.
Although I am physically absent sa birthday ni Amy, but my heart is emotionally present. No, niagad ni amo kanunay sa ahong kasing-kasing. Bininjo ka ng mga estudyante na nga mga alikaraw, mga banaan, mga hingabsinon, mga kanunay na suguon, maunay dili na ho nakalimutan. And I'm thankful for that. Kay sila mismo mutawag na ho usay ganing ang uban di na naho mahinumduman, pero kadtong mga bata nga nautawang giingon di gid ko kalimot, no, unya sila pod dili po sila makalimot namo nga mga teachers. So maura ka dyan ay consolation sa usa ka maestra nga bisag wa na siya sa ijang pagtudlo, bisan siaw ang ijang mga bata, ang mga siaw nga mga bata musangpit og mahinumdom niya, no. Sorry kung naamang ko'y mga sa ninyo sa pagkamaestra namo. You know, we are not perfect, no? Pero deep in my heart, ang batch 1992 na kanunay sa akong kasing-kasing. So advance Merry Christmas and Happy New Year to all of you. To Emmy, happy birthday. Enjoy your day. Stay humble and joyful. God bless us all. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.